Hamuna kadamang dainang hahanggi pinaribot di bagasan guaran itu hata Tuhan Yesus. Madok mauliat do hita tu jahuba alas atau bulun didongani jala di ramoti uhud di pataru hita laho madohoti ganup akka pertanyaangatta di ganup uek na tadalani be sauti na 45 minggu na marisi akka pertanyaan di tonga-tongan yakka uek di huriatta aut sura tauji mamilang boiro suantu bagasar rohatta sonari pigahalima hita bui tolhas madohoti pertanyaan jala pigahalima naso bulas sita madohoti sa adonggoi na holas sahalima muka di bonana tupa adonggoi holas sahali mamuka di ujungnya diwek ngabi sitobol sahali setahun lumayan dope mulubui hita syabonana do di ujungnya mamuka alai laos do umuli dope mulu diganu pertikiani saita pasahat dirita tikita merpersauran hita sama hita dopak dongata dumubi maradopon debata apalah hado situ ni pertanyaan ngata hamu kadamang do dainang di tonga-tongan ya kawek di bagas tabi naumangat sa sitong nga ima manangihon hata ni debata si persaulionota ala taboto do siyan naman nangihod do ro hapor siyaw ni bihama bayanota marhapor siyawn molo so tangi hita di hata ni debata alay na paduahon marhite-hite pertanyaan atay do dalan parosuhon persaurata nasada dohot na asing behama dohonotta holong rohatta tude batanang tudongan molo subulas cita manopot akadongatta marhiti-hiti pertanyaan atay disido sada hapataran ni holong ta maradopon akadongan dungi sada nari hapataran ni pertanyaan di tongan ewe di ganuk bagas ta ima patuduhon pangoloyota mangoloy hata ni debata mamuka pitu ni bagas ni rohata bi bongot tuhani tu keluarga taganup marsada-sada behama dohonot tamadok angguau doh dongaku sajabu ikon jahu baro oluan nami hape sordak pitu ni jabuta laho majalo akka pertanyaan ibahini terpasu-pasu mahita saluhu nanang rotu bagas zoron itu hatta borngenon pauzukon pertanyaan atta ala sudehita diperhatopo roha naung mangukap bagas doho pitu ni bagas tabido madok tu jahuba di pertanyaan attai anggo au dohot dong aku saja bu ikon jauh bado oluan nami adong gope sadanari patuduhon solidaritas tamaradopon akadongan nasoro tu pertanyaan saya tatangyak kodo ali Tuhan akadongan nami nasubuiro pasu-pasuma nasida iya tung na marsahid say pamalum ma iya tung na di pardalanan tugu-tugu ma iya tung nadong di baga sa parukilon 5
Sudah bo sipata ngulun yakkan soro tu pertanyaan. Ala rata-rata sudido hita manangyakon na sida di pertanyaan ni. Tu padong ko pakilala na rugi di naro pertanyaan. Say holan na tumangyakon akadongan na soro tu pertanyaan. Alay sa sitong nga tayo makadamang do day ng mertua addo na mga lehon siyan na madsalo. Dalam mertua addo na manangyakon siyan na naputan ditangyakon. Atik perak mertua do sa sitongay di julu ni debata. Alay mo do ko tuhatay rupani piga hali piga ma sumurung akana na manangyakon dong atay ang guamad do lubi siya 7 hali 70 hali ma dapat basa-basa siya Tuhan debata molos sa ita dapoti dot akka pertanyaan atta jala say huhut ti terringgas tumangyakon akka dongat hamunak kadamang dohot dainang di jolu debataro hita marhite trupuk taon jala dia puli asa ria hita paimay mahon langit na baru dohot tano na baru. Dalam merhiti-hiti kapertanyaan ngay tayo di bahapataran ni kesungguhata paimay mahon langit dohot tano na baru. Buasa idokon panulirang Jesaya paimay maota langit dohot tano na baru. Hamunak kadamang dohot dainang hata yang dibata di si Jesaya na tazahon marsaringar di tonga-tonga di bangso na terbuang di Babil alay nung ngaro Jahoba marbaga-baga paluahon na sida siyan gonggoman ni Raja Sirus 70 tahun na sida di perhatuban dia habuangan Babili lubi hampir rata-rata sa generasi umur di tonga-tonga ni Zamata nuaing datung somadili na sida datung soido na sida di son na mahita mate dang tohobe baga-baga ni Jahoba na madok mulak kita tutano kanan nago susu dohot situa ngiluba di tonga-tonga ni pangatusio do perngeluan ni ngulu si songonima ro debata madok tunasida laho mangalehon langit manopa langit na baru dohot tano na baru buasa idok ko manopa langit dohot tano na baru ala pikiran ni bangsa na terbuang tu Babeli mulunung mulak tu Jerusalem holan hasonangan nama topoton nasi jadi si hape dong mulak nasida tak songon na dibaga sarrohanay di ida ay nunga masursur huta Jerusalem nunga marupak bagat zoro di Jerusalem nunga tarulang Jerusalem na nibangga-banggahon nasidai terhirim nasida aladang hobbar tuna dibaga sarroha pikiran doho nani gobarhod dia tetenai dung mula nasida tuhuta Jerusalem nunga madele di habuang Babel di perhatuban bangso Babel kirana las rohana satokin dung mulak siani hape dung sahat tu Jerusalem dung mulak madele musena sida ala nunga sude sega tarulang masursur nang dohot bagas joro di tongani pakilalaan na madele di sima rode bata mangapuli na sida jala ima turpuk na tazahay hamuak kamang hamuak kainang idama
au mamanopa langit nai baru dohot tanon nai baru jala dangbe ingoton akan berzului manang tersunggul tu roh dia malapatan ni hamwak kadamang dohot dainang mangatusi langit dohot tanon nai baru di hatan debata dada pangatusion langit dohot tano secara geografis alai pangatusion nai baru marujahan tungulu nai baru rap dohot tuhatai dia me perzulu tapamana mazolo di ayat 10 dohot 10 sia langit dohot tano nai baru ima ikon merlas ni rohamahamu jala marulupulup saliling-liling na ala ahu manopa akai langit dohot tano nai baru ima ngulu na marulupulup di bagasat tuhatai molo marulupulup pita itong-atongan ni bagasta luwowi makanguluhon hata ni debata tabar hatopo maido tano dohot langit lebar alai balik ni olopolopi di ayat 10 sia idok au sadiri pe marolopolop mida Jerusalem jala marlas di roha mida bangsokku jala dangbe terbege di si suara ni pertangison nang suara ni angguk-angguk menghadirkan langit yang baru bumi yang baru ikon sude akan aprosyai pasisi hodirina asauna ngadong di bagas nabi akka pertangison dohot anggo-angguk dauma akka picak-picang na maniati rohani anak kon pola saat tuna tangis dohot manganggu-hangguk di bagasan bagas nabi dauma kasikap ni ama maradoponina nabui mabuan na kaina tu pertangiso do anggu-hangguk di sihabunian iman langit do tanon na baru dito nga di bagas nabi alay sabali nga dauma tong akaina nabui mabay na kaama tumatangis dohot mangangguki di sihabunian alamisalla dekai di bawah langit dohot talonai baru dihadirkan di tengah-tengah keluarga marulupulup dau pertangison dohot anggu-hangguk ima langit dohot tano nai baru na perjulu paduahon dia malangit dohot tano nai baru hamwa kadamang dohot dainang dayo tama upani nasa natasuan dayo tama upani nasa ulan nadinggan natapatupa dingulut tasiganupari dang hea marisuang ulaun nadinggan nabinanya kana bersea iko dohot do ibana mamutik dohot ibana marsauli hotsa dohot ibana mangaton sudi ulaun nadinggan nabi naenda dak sia-sia hape ulaun nadinggan na tapatu tapa manak mazolo satokin na di ayat 20 sada jala paulion nasida ma akabagas laos inganan nasida suanon nasida mahawanggur jala panganon nasida parbuena aw yakin do mulodong jol mamanun hawanggur boy di panganibana do parbuena naswadong be di siak kapanakko gabe mian mahawangguri do mian parbuena ijulun jabunami arong ko sada at-tajau
nabagakan kusuan hupayan iya may minggu depan boy mara Allah ngonon ni kurbani sa ido maka anakko. HP hari keempat sebelum sa minggu nari ngalitun. Dak saut be pinangan parbuenay ala godang disi aka naolo mabuat naso azang. Alay mulai dok dison suaron nasida hawanggur jala panganon na parbuena mian hawi rap doho parbuena aladang adong bejol manaolo mabuat na sosibuaton na nunga magigi zolma manakko na sopatut sibuaton na ala nunga miad dibana langit na baru doho tano na baru. Ayat 22 idok dang tagamon nasida paulihon bagas gabe halak na asing mangingani adang matakat si niyong mauli bagas hita adorang so dimasuki rupani hape nunga dingani halak wasabuhi dingani halak sada bagas naung tapazongzong hape dak sempat taingani tu panagurang dulu siak ka rentenir akan na pautakon dongan na dinaso hape ahana dohot akan na pauli bagas tupa pauli bagas na marhite-hite arta na nidobo ujung ngadak saut de pedengani nunga dibuat halak. Langit dohot tano na baru sisidui si anak kaulaon najat naso ni halomohon ni debata dang tagamon na sida manuan gabi halak na asing mangaton ay songon ari-ari ni hau songonido ari-ari ni bangsokku jala jadi-jadian ni tangan nasida ikon halak nahu pilit marsauli hotsa nunga ditudu debata akayana konna namangulahon lo menrohana laho marsauli hotsa sudah berpetong dia 20 lumadok dak tagamul luza somarniula nasida manang manubuhon anak asa tilahahonon na tibu anggo tilahahon do sada ina diboto batu magom madang ditubuhon di bagasar rohana alay sayta padideng-dideng gui tau sapusap siu beutay tay dedehon ibana gaduk manugot do laumudum asa sehaton akka poso-posoon di bortian nyaka inaan. Nang apalahuboto mang nasitong baritaon akayanakon ni halak Yahudi nang pemarporang nuaeng buasa malo-malonin na alam memang sada kebiasaan ni ina ni halak Yahudi ikos sa marededo di bana tu poso-poso na di si ubeon nai tiki mangalopa tiki manapujebu tiki merdaladalan do nasi dirangsang edei maharoa di bagasan habrosiota nang nguluni poso-poso tiki benih janid de peibana gabe memiliki kepekaan yang tinggi mendengarkan suara alai sada namenopangi menurut berita kebiasaan ni akka amatta di halak Yahudi dangolo mangalehon uluni ekdekke tuaka ina dari satonga-tonganay donin na sahatu budi karena seorang ayah Yahudi sadar bahwa kalau kepalanya diberikan kepada istri
Di situ di insangnya tersimpan banyak enzim-enzim yang kotor, sehingga kalau itu dimakan menggumpal banyak-banyak, itu memengaruhi, menstimulus anak-anak bayi yang dalam kandungan. Daya kaina meloholong rohana tidak dana unang magudak kuahu mengalang uluni dekke. Mulai kod dipangan ba takas dipayas. Kita pihak kaama batong mahita tong muba naon inang asa sehat to alang uluni dekyon inarupani seolah-olah soon na pasangapon hapedang pauliulihon dito nga ni keluarga. Namangihut hamu nakadamang tabuka mazolo 2 Petrus bidutolu ayat 10 tulu. Dia do langit na barui. Sada 2 Petrus tulu ayat 10 tulu. Rak mahita jolo madzaha. Alai namai marohita di langit na baru, doh di tanah na baru, inganan ni hati gorani, khobar tu baga-bagan. Ahado pangisi ni langit doh tanah na baru di ayaton. Ima tajahadu sallai jomse. Tulu ya alai namai madohita di langit na baru, doho di tanah na baru, inganan ni hati gorani, khobar tu baga-bagan. Isi do mangingani langit doho tanah na baru. Aharo na mangingani, aharo pangisina. Ima tong de pedang dabot ate. Namangingani ima hati goran. Hati goran marujah tuhatan debatado pangisi ni langit dohotano nebar. Lapatan ni imo lo sudehi tahape makangoluhon hati goran dot hasitongan marojahat tuhatan debata. Kita sebetulnya sedang menghuni, sedang mendiami langit dan bumi yang baru. Hati goran itu penduduk citizen ni langit dohot tano na baru. Jadi mula bangul di bagasa katigoran hita saluhuna lumubi hatigoran dot hasitongan marujahat tuhatan debata lapatan na hita doham wakadamang dohot dainang warga negara, warga jemaat, citizen, penduduk ni langit dohot tano na barwi. Di bahani saya tahanguluhum matong hati gorani di tengah-tengah ni bagas tabi. Saya makalomon hati goram masalu na ama maradopon ina. Songoni ina maradopon ama. Songoni na toras maradopon aka ya nakon. Nakpola benya serong madok tidak danak. Siapa itu? Nah, ada tamu. Lupa anaknya pegang handphone. Aku bilang apa pak sama tamunya? Bilang mama tidak di tapi sambil memegang handphonenya. Tanpa sadar kita sudah mendidik anak untuk hidup dengan tidak benar. Alayang gonggak ke penduduk ni langit doh bumi nai baru saya halo mohonon na do hati gorang.
Di bahini molong akamat ta prahata sitong di jabut tabi ikon lam cinta roh hamu akaina tu akamata. Kita akka ama pe molo prahata sitong akaina tadi jabu ikon lam jatuh cinta roh hita tong. Sotung gabi dihasuguhon. Ay basa sugum roham memberi mana adong boy mangatusi mana huida. Narupani. Padahal sebetulnya kita merindukan orang-orang yang berkata benar. Asido jo idok kanak Nabi Suki, biasakanlah yang benar, janganlah membenarkan kebiasa. Hamunak kadamang naperpudi, dia do langit do tarone barui naking mulo tapamana do satokid di pangkapon 20 sada ngatasahan nakingod dia pistil tai. Lumubi ayat 2 dohot tulu. Pangkapon 20 sada ayat 2 dohot tulu. Huida mahuta nabadiai tuat sian banua gijang sian debata. Na pinature songon oroan nasinanggulan maradopon harajaan. Songon oroan nasinanggulan maradopon harajaan. Songon dia ma pengantin boru-boru laho madaporton pengantin bawa hasudungan nirohana pasti ikon sude dipature dirina asa tung bagak asa tung uli diadopan ni siadopan. Datung adong pengantin boru-boru satabi dang markaca ape loho narotak di igunga ora sabangin naropani sabilok kok na ngadonge. Datung adong sadaina patupahos si panganod di jabu sabilloh dope narotak bilok di si malolong nga ay si mangolo mangalaki pasti dipayas dirina dipature dibolokon akan narotak naktod dita lububi mamasuhi minggu ujung tahun parhuriaon tuari mingguon asa bulas sita majakon doho manomu hatu tubuh di tuhata Tuhan Yesus di minggu Advent doho di minggu Natal nanayang si songsongot. Boy do tarulaun hitay hamwak kadamang doho dainang boy ala nunga di pelua debata hita marhite-hite Kristus na mangusehon mudarna di dolok Golgata laho paluahon hita dalalau sido lapatan ni Jesaya paluahon Yahweh laho paluahon hita sude hita nungarap di palua debata jalarak malua maringan di tano di langit nai baru na tinopani debata rak miam mahita di langit do di tano nai baru na tinopani tuhatai.